дузарца Ӏамал ян Муса, къайлаха дерг хууш ша бен вацара хьуна боху Дала. Къайлаха дерг пайхамаршна ца делла Дала ша хаийта деза-дезачул совдаьккхина, Ӏилмул-гӀайб, къайлаха дерг АллахӀехь ду, АллахӀ бен вац хууш. Муса тӀе ца хӀоттавелира цуьнан къайлаха долчу Ӏилманца. Цо хьавалийра оцу гӀамаршкара шегахь, валийча а вина бусулба стаг санна дӀавалийра, бусулба ма-хиллара, бусулба нах ма-бохкара дӀавалийна юха а шен даг чохь. Вай тӀе ца кхиара Муса ша и дӀавалар хӀун бахьана ду ца кхета? Цо хаьттира Жабраил-малике: «Я Жабраил, и стаг шайна вевзаш, шайн къоман юкъахь Ӏасаллица бен вевзаш вацара иза. Цхьа хьалха шен хьехаме веана вацара иза. Цхьа хьалха Деле воьрзуш, тоба деш шена гина дацара иза. Шен умматехь мел болчу наха вон тӀейоккхуш вон стаг ма вара иза. Шен умматан ша масал хилийта дӀакхоссийтина ма вара иза. ХӀун бахьана дара те Дала и оццул цӀанван?» Я Муса! АллахӀ Дала боху хьоьга, элира Жабраил-малико. Оцу Ӏеса лелла волчу стагана вонар герга хиллачу хенахь, оцу Ӏеса лелла волчу стага наха ша дӀатесна витинчу хенахь, шен Ӏасаллица, боьхаллица лелла волу, ша валале хьалха АллахӀе куьйгаш айбина вилхинера иза. Я АллахӀ, ша дуьнен чохь дукха къинош дина стаг вара ша. Амма цкъаллин цкъа хӀокху шен къинойх къера воцуш вацара ша, шен дина долу къинош къа дуй хууш вара ша, хьан къинхетамах дог диллина вацара хьуна ша. Шена хезнера хьуна, я АллахӀ, хьо вуьйцуш къинхетам беш ву боху, нийсонца кхел еш ву боху. Ахь ша жоьжахати чу кхоьссина вагохь, нийсонца еш кхел ю ахь шена. Къинхетам барца хьан къинхетаме сатуьйсуш вара ша, ахь къинхетам бахь, тӀаккха ву-кх ша хьан гӀийла лай. Геч ца до ахь шена, я АллахӀ. Тахана ша хӀокху наха дӀатеснера ша, гӀелвелла шен де эшначу дийнахь, ша могуш волуш хьуна Ӏибадат дан чувоьллина вацара ша, тахана де эшча хьоьга кхойкхуш ву ша, я АллахӀ. Амма цкъаллиг воцу ша дуьнен чу йоккху хан чохь хьоьца накъост вийна вацара хьуна ша, шен къинойн дукхаллин хьоьх вахко вала эхь хеттера. Тахана яц, я АллахӀ, шена кӀелхьарвала меттиг. Тахана вац ша, я АллахӀ, шена товжа меттиг болуш хьо воцчун. Ахьа тахана гечдахь ша хилла-кх эшнаш болчарна. И аьлла кхайкхира шега: «Я Муса!» Ша гечдира цуьнан къиношца бала а бац, ша ялсамани чу дахийтира цуьнан со. Меттехь оцу масало хоуьйту вайна, лераме бусулба нах. Хьайн къинойн дукхаллин дохко ца волуш ма Ӏе. АллахӀ Дела вайгара тоба къобалдеш ву хьуна, хьан са хӀокху лаг къобалге хьалакхаьчна мел доцу. Ахь деха оцу АллахӀ Деле хьо нисвар. Ахь еш йолу Ӏамал-Ӏибадат санна хьо вур вац хьуна ялсамане. Ахь деш долу Ӏибадат ихласан цӀенна хьайн Делан дуьхьа хиларе хьаьжжина вай. Ахь еш йолу Ӏамалан дуьхьал бац хьуна ялсаманца бекхам, АллахӀ шен къинхетамца вохуьйтуш ву хьуна ялсамане чу. Хьай лераме бусулба стаг, хьайн дог ахь цӀанде рияах, нифакъах. Мунафикъалла соьгахь дац, со цӀена ву мунафикъаллах бохуш, ша тешаме ву цунах бохуш лелаш волу стаг. И ву шуна уггар хьалха мунафикъаллин бакъ шен даг чохь дӀабоьгӀнарг. Аьлчахь асхьабаш, Дела реза хила царна, дуьнен чохь болуш АллахӀ Дала царна: «لقد رضي الله عنهم», ша реза хилла царна аьлла болуш болу асхьабаша, хӀора а кхоьруш хилла-кх ша ма вац те мунафикъ бохуш шен даг чохь. Делах кхерарний, сатийсарний юккъахь хилла. Лераме бусулба стаг хьо хила хьо Ӏаччахь, хьо хьо волчахь, хьайна АллахӀ тӀе ца Ӏотталуш ву моьттуш ву хьо, АллахӀ ву хьуна массо а меттехь хьоьга хьоьжуш. АллахӀна гуш ву хьуна. АллахӀ Дала ша самиӀун басирун, гуш, хезаш ву хьуна боху. Массо а хӀуманна тӀаьхьакхуьуш ву хьуна ша. Ӏаьржа юкъа еанчу буьйсанна вай кхетийта дуьйцу. Оханна тӀехула доьду зиттиг ларъюьйш АллахӀ ву шуна ша. Хьан даг чу яле, хьан ойла хьан даг чу хӀун йогӀур ю хууш. Ахь шен доӀанна куьйгаш айбале, хьан доӀанна жоп луш АллахӀ ву хьуна ша. АллахӀ ша хьуна гечдарна тӀехь кӀордош вац шена хьо. Хьо шен дегӀ кӀордош мел воцу боху хьуна. Иштта АллахӀ Дела ву и Рахьманур-Рахьим. Къинхетам беш, къинхетам бусулбачу нахах къематдийнахь бийр болуш. Вайх Дала къинхетам беш бу шуна дийнахь а, буьйсанна а. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Оцу Дала шайна дина ниӀматаш шу дагардалча, церан чоттийна девр дацара шу, боху АллахӀ Дала. Лераме бусулба нах, шаьш Ӏеха ма дайта хӀокху кӀеззиг йолуш йолу дуьненан хӀумане. АллахӀ Дала кхойкху шуна вай дакъаза девлчу меттехь, вай оцу Далла Ӏеса хиларна чу доьллучу меттехь АллахӀ Дала вуй хаалахь хьайга кхойкхуш. «أيها الإنسان», ай адам, бохуш, АллахӀ Дала хьайга кхойкхуш вуй хаалахь. «ما غرك بربك الكريم». Лераме волу хьайн АллахӀ Дела витина, шех дӀа а хьовзийна хьо Ӏехийнарг хӀун ду? Ша витвина, шел даздинарг ахь хӀун ду? Ахь вазвинарг ша кхоьллинарг бен дацара хьуна. Оцу АллахӀ Дала кхойкхуш вуй хаалахь, хьайн лераме бусулба стаг. Цхьана зуламан хьо зуламца тӀекховда хьайна дагадеъча, зуламе доцуш АллахӀ бакъонца омра къобалдеш, АллахӀ дӀааьлла долуш долу омра кхочушдеш, Делан луъург дуй хаалахь. Хьо ма хьажалахь, хьайн бухахь волчун ницкъ гӀийла бала алий, хьайн тӀехула болуш болу онда ницкъ. Цуьнан ойла елахь, хьайн лераме бусулба стаг. АллахӀ Дела хьуна зулам деш вац хьуна. «وما الله بظلام للعبيد». АллахӀ шен лайшна зулам деш ма вац, делахь адамаш ду шаьш шайн догӀмашна зулам деш. И дуьнен чохь кураллина волуш волу лаьтта тӀехь ша дерриг ницкъаш, Делан сифаташ шена даккха гӀерташ волуш волу ФирӀавн со аьллера. Оцу ФирӀавно ша Дела ву ца аьллера шуна, ша шегара ваха а вахана, цуьнан къам и ала кийча мел ца хилла. Цуьнан къомо и вазвинера Дела, АллахӀ вазван везаш волчу меттана. Цара олуш хиллера цуьнга: «Я ФирӀавн, и волуш санна нах денбеш верг войуш верг, адамаш долуьйтуш верг и волуш санна». Цара тардинера оцу стагана, ша долу хӀума цуьнан карахь ду. «أنه يحيي ويميت», и волуш санна денбеш, нах болуьйтуш, валар, денвалар АллахӀехь вай дац хьуна. Ламаз тӀехь ахь хӀора ламазехь ца доьшу: «لا إله إلا هو يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير». Ахь ца олу хьайн маттаца хьайн ламаз чохь: «لا إله إلا هو», и АллахӀ бен кхин Дела вац. «يحيي ويميت», шена луург денво цо, шена луург волуьйтуш ву иза. «وهو حي لا يموت», ша дийна волуш цкъа а лийр воцуш ву иза. «بيده الخير», цуьнан карахь дерриг дика ду. Дерриг хӀума шен карахь ду оцу АллахӀ, хьо дуьнен чу кхоллале хьуна яздина ду хьуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш кхиийнера шуна. Цаьргара цхьа гӀалат елча, царна тӀех ца етташ, цунах тоба дан неӀ йитинера шуна Дала. Вай дерриге гӀалатхойн дайш дуй хууш, Дала вайгара тоба къобалдеш ду шуна. Хьо дохко а ваьлла тӀевоьллуш мел ву, АллахӀ хьуна гечдеш ву хьуна. Вай Элчано шен асхьабаш кхиийнера шуна. Ай шен асхьаб Абу Зарр ал-ГӀифаричун цо весият деш ву аьллера Элчано, Ӏалайхиссалам: «يا أبا ذر, оцу АллахӀе кхайкхалахь, ولا تخف في الله لومة لائم, хьайн бехк боккхур бара алий, АллахӀ дин хьокъехь бехк боккхучеран бехках ма кхералахь. АллахӀ воцчо хьо дӀалоцур вац хьуна, АллахӀ хьукманца бен хьуна кхел хир яц хьуна, АллахӀ бен хьо волуьйтуш вац хьуна, бен хьо денвина вац. Дерриге хӀума шен карахь дерг цхьа АллахӀ ву хьуна. АллахӀе биллахь, я Аба Зар, хьайн боху. Я Аба Зар, луш долу куьг лакхара ду хьуна, хьан оьцу куьг лахара ду хьуна. Сийсаз ма хилалахь нахе хӀума ехарца, нехан хӀумане хьашт хиларца, АллахӀе хьашт хилалахь, я Абу Зар. Хьайн карара шаг охьайоьжча, и хьакховде ма алалахь цхьаьнгге, оццул а нахана декхар ма волахь, я Аба Зар. Ай Абу Зар, хьайн охьайоьжча шаг хьо охьа а таӀий, хьо мел хала далахь, хьан эцалахь. Нахана оццул декхар ма волахь, хьо нахана везаш хилалахь, нахана декхар ма хилалахь. Хьуна безалахь, оцу нахана уьш долу церан дуьне ахь Ӏаддитахь, нахана везар ву хьо. ХӀара дуьне ахь дӀатасахь, АллахӀана везар ву хьо. Лераме бусулба нах, ойла еш вуй хьо кху сахьтехь? Дуьнен чохь хьуна лууш дуккха а хӀуманаш хир ду, уггар хьалха сайн дегӀе бехк боккхуш боху аса. Кху дуьнен чохь ду вайна шортта лууш, вай кхача лууш цхьацца хӀуманаш кху дуьненан хӀуманех, кху дуьненан марзошха. وما الحياة الدنيا إلا لهو ولعب. АллахӀ Дала хӀара дуьне ловзар, цхьа эрна долуш долу забар санна бен дац хьо хьехош догӀу хӀара дуьне. Дуьнен чохь хьуна хьарамаллица лууш долу хӀума, рицкъах хила иза, ницкъах хила иза, АллахӀ Дала хьоьга ша дӀакхачо цӀийр вац хьуна, хьанал долчу некъа тӀе гӀолахь а, хьо цхьа кӀеззиг собаре хилахь. Хьарам агӀо хьуна лууш дерг хьанал агӀо хьоьга дӀакхочур ду хьуна, хьан собаре ца хилар бен бехк бац хьуна цигахь. Зуламанца, хьайн метта дола ца дарца, мотт беттарца, нахана зуламаш дарца, нах дӀалецарца, хьайн бакъо йоцуш хьо лаьтта тӀехь зуламаш деш леларца, ахь лоьхуш долу рицкъанаш Дала хьанал хьалур долуш дара хьуна. Амма айхьа хӀинца хьарам зуламе даьккхинчух, ша къематчу дийнахь хьан дилха шордийр ду хьуна. Ша доццур ду хьуна хьан дилха бохуш Дала ваӀда деш кхерам бу шуна. أفلا تتقون, Делах кхоьруш вай, лераме бусулба нах. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها. Ша церан цӀока яга массаза хуьйцур ю ша керла цӀоканца, цаьрга кхоччуш Ӏазап хьовшийта воллу ша. Ма мотталахь, хьо тесна хьадвитина Дала. Дуьнен тӀехь хьайн ма-луъу хьо лелаш волуш, Дела хьан чот еш, тергал деш вац, ма мотталахь. إن الله يمهل ولا يهمل. Дела хьуна хан ело хьуна кху дуьнен чохь хьо лелийча, вуьцвелла Ӏаш вац хьуна. إن بطش ربك لشديد. Хьан Дала катохар чӀогӀа ю хьуна. فعال لما يريد. Шен луъург деш верг и цхьаъ ву хьуна. Лераме бусулба стаг. Адам со ас бохучуьра соцуш дац, дакъазалли чу ваггалц. Хьайн со ас боху вахьтахь лелахь, со ас баха йиш ерг цхьаъ бен вац хьуна. هو الواحد, и цхьаъ ву хьуна и АллахӀ. هو الصمد, массо а шега хьашт волуш, ша цхьаьнгге хьашт воцург АллахӀ ву шуна. Хьаэца шайн масала кху дуьненан паччахьий. Хьаьнга хьашт бу уьш? Лераме бусулба стаг, мискаллица вехаш волу хьо, хьайн хӀусам чохь хьо санна хьашт ву хьуна и дуьненан паччахь оцу Делан къинхетаме. Ахь санна рицкъ ца диъча, и рицкъ ца диъча, хӀаллакьхир волуш ву хьуна и паччахь. Лераме бусулба стаг, ахь санна хи ца мелча, лийр волуш ву хьуна муьлхха стаг. Хьо санна кху дуьнен чохь дехаш ду адам делахь, Дала шу даржашкахь бес-бесара дина ша кху дуьнен чохь боху. АллахӀ Дела лууш ву шен ницкъ, шен къудрат вайна юкъахь гучубан. АллахӀ Дела вицвелла Ӏаш вац шуна. АллахӀ Дела вай чот еш ву шуна. Хьуна тоххара диц а делла лаьтташ долу хьан тӀе кӀалдехкина долу къинош. Цхьана дийнахь оцу къематде Дала ша дӀахӀоттийначу дийнахь, цу дийнахь хьуна моьттур ду хьуна боху АллахӀ Дала, хӀара дерриге къематде, я АллахӀ, суна цхьаьна хӀоттийти ахьа аьлла хеттал. مثقال حبة خردل أتينا بها. Цхьа кӀеззиг жима лаг санна долуш долу ахь дина долу хӀума хьуна гучу ца доккхуш хир вац ша боху Дала. Хьо тоба дина тӀевирзина валахь, гучу-м дохур ду ша, гечдийр ду ша цхьа. Амма нагахь санна хьайн бусулба цхьана вешегара даьлла гӀалатло сакхт ахь хьулдахь, оцу АллахӀ Дала хьан итт хьулдийр ду хьуна ша къематчу дийнахь. Гучу а доккхур дац ша. Ахь дина а доцуш санна дӀадоккхур ду ша. Хьовсийша, АллахӀ Дала муха боху, ахь хьайн бусулба вешин сакхт ахь хьулдахь, ша хьан итт хьулдийр ду. Мел хала хӀума ду и тӀедиллина цхьаболчу нахана. Шайн метта дола дан хууш боцчу нахана мел хала ду шен динарг шен матта сацор. Амма Дала хьуна шарт хӀоттийна, хьан итт хьулдийр ду ша. Тхан цхьаболу нах, нах деш-деш долу зуламаш тӀе а дохуш, цунах цхьа дазалла а дина, къонахалла а йина лелаш бу. ВаллахӀи, ма доккха эхь ду иза. Уггар хьалха АллахӀ Дала, уггар хьалха АллахӀ Дала дӀалоьцур дуй хаьий шуна, лераме бусулба нах? АллахӀ Дела вац шуна вайн зулам деш верг. АллахӀ Дала и сийсазалла тӀетосучун шен шариӀат ислам дин шена тӀедерзар вай Ӏаддитинчу хенахь.